Ini adalah pesawat Japan Airlines jenis Boeing B787 seri 9 Dreamliner dengan registrasi JA864J. Pesawat Jepang dari Narita, Tokyo, dan landing di runway 24 Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta. Jumlah itu penumpang yang bisa dibawa pesawat ini sebanyak 195 penumpang dengan 3 konfigurasi. Kursi kelas bisnis 44 kursi, kursi kelas premium, dan kelas ekonomi 116 kursi. Lama penerbangan dari Tokyo, Jepang ke Jakarta dengan pesawat ini ditempuh selama 7 jam berdasarkan Flightjet Radar 24. Mantap Japan!